nüüd kõigil korraks keskenduda. Kas see töötab? Nii. Nüüd on nii, et kohe algab meil nende arutelulaudade töö kokku. Ja nagu me alguses hommikul kuulsime, see kogu teema hariduse lähendamine isiksusele, personaalsemaks tegemine, paindlikumaks tegemine, haridusruumi avamine, et selles on väga palju veel niisuguseid praktilisi probleeme, mille lahendusi me täna koos tulimegi siia otsima. Ja ma loodan, et iga laudkond leidis midagi uut, mida siis teistega jagada. Aega on meil üsna vähe selleks ja laudkondi on küllalt palju. Nii et iga laudkond peaks suutma 5 minutiga väga selgelt ja arusaadavalt ilma pikematesse arutlustesse laskumata oma tulemused meile teada andma. Ja järjekorra ma pakuks niiviisi. Kuna meil üks laud oli see, kes vaatas kogu haridusprobleemistikku selle kõige õigema vaatenurga, nimelt õppija vaatenurga, siis alustaksime õige sellest. Kuulaksime ära, mis siis õppijatel on nende ideede kohta öelda, kuidas nemad ette kujutavad seda uuendatud haridusruumi, millel ei ole vaheseinu ega õmblusi ja seda õppimise ja kasvamise ja harimise protsessi, mis on mitte ainekeskne, vaid isikukeskne. Ja siis, kui me oleme õppijate sisu ära kuulnud, siis läheme edasi. Meil on 3 lauda, kes on tegelenud siis selle õppimise sisuga, pädevustega, kuulame nemad ära ja nemad oleme ära kuulanud. Siis meil on üks laud, kes vaatas eraldi selles avatud haridusruumis kultuuriasutuste osa. Ja kõige lõpuks meil on 2 lauda, kes tegelesid sellega, kuidas kogu selles uues ja keerulises olukorras tulla toime õpetaja töö ja kooli juhtimisega. Nii et see on järjekord. Ja alustaksime, nagu öeldud, õppijatest. Markus, palun. Mikrofon. Jaa. Aitäh. Kas see töötab? Tundub, et töötab. Tõepoolest meie rääkisime siis nendest individuaalsetest õpiradadest ja avatud haridusruumis siis õppija vaate läbi. Meil oli tore meel, et lisaks üliõpilastele oli ka 2 üldhariduskooli õpilast meie seast, kes meil informatsiooni jagasid. Ja me tegelikult jõudsime aru saama, et me ei saa üldse hakata enne rääkima individuaalsetest õpiradadest, kui me pole lihtsamaid asju paika pannud. Nagu näiteks seda, miks me endiselt ei küsi küsimust miks. Või kuidas seda soodustada, et õpilane küsiks küsimust miks. Ja seda on võimalikult palju. Iga kord, kui tal see mõttes on, et ta ei mõtleks siis ainult enda viisi, vaid kui ta ei leia enda sees vastust, suudab ka kellegi teise käest küsida ilma, et seda võetakse kuidagi ähvardavalt või et seda võetakse kuidagi õpetaja autoriteeti küsimärgi alla panevalt, vaid just sellepärast, et õpilane saaks aru, miks ta mingeid asju koolis teeb. Sellepärast, et seda individuaalset õpirada võiks mingist momendist hakata õpilane ise kujundama, sellepärast, et sellisel momendil ta pole enam individuaalne, kui õpetaja ütleb, et võta nüüd see rada. Aga sellele eelduseks ongi see, et õpilane oskab neid küsimusi küsida. Sellepärast, et see individuaalne õpirada ei hakka tööle, kui õpilane ise ei suuda aduda, miks ta neid valikuid teeb. Ja me puudutasime seda valikainete küsimust ka hästi palju. Me saime tegelikult aru, et see valikainete küsimus on nagu selline hästi vahva küsimus, aga see valikainete küsimus ei tohi piirduda ainult sellega, et ma annan noorele 10 valikut, vali sealt hulgast ja see ongi sinu individuaalne õpitee või õpirada. Et ta tegelikult peaks lähtuma võib-olla veidi teistsugusest loogikast, et mida me ise lauas arutasime, oli see, et õpilane ei pruugi tihtilugu teada kohe seda, et see on see valikaine, mida tema tahaks õppida. Või valikaine näiteks sellist pealkirja ilma sisu tutvustamata, näiteks riigikaitse, seda saab väga mitmeti tõlgendada. Ehk siis põhimõtteliselt selle valikaine pealkiri ütleb põhimõtteliselt kõike ja mitte midagi. Ja noori jaoks sellise valiku tegemine on küllaltki, ma kujutan ette, et tulevikus pettumust valmistab, kui õpilane saab alles siis aru,
mis siis toimuma hakkab. Küll aga me mõtlesime sellest vaatevinklist, et see on nüüd see moment, kus tuleb koostöö õpilase ja õpetaja vahel sisse. Et kui õpilane suudab analüüsida seda, et vot need on minu huvid või et need on sellised asjad, kus ma tunnen, et mul on mingisugused puudused, et siis õpetaja registreerib need vajadused ja sellest mõtleb, mis võiks olla see valikaine, mis neid asju võiks pakkuda. Et me siin arutasime ka selle naudingu teema üle, et me nagu mõneti oleme selle naudingu küsimusega nõus, aga mõneti mitte, et meie hinnangul ei peagi õppimine olema alati nauding. Aga õppimine peab olema alati ja kogu aeg huvitav. Huvi ei võrdu naudinguga, huvi võrdub motivatsiooniga. Kui õpilasel tekib huvi ja näiteks huvi tähendaks seda, et teda ootavad ees väga rasked 3 kuud, et see teema endale selgeks saada, siis huvieelis on see, et huvi pakub talle seda motivatsiooni, et see 3 kuud läbi ratsutada ja asjad selgeks saada. Nauding pakub põhjuseid, miks viriseda kui raske. Et mul on vist see 5 minutit täis ka juba. Pool minutit veel. Pool minutit veel. Ma jätaks kõrghariduse, jätaks käsitlemata, et me vaatasime haridusruumi kui tervikut, me ei lahterdanud üldharidust ja kõrgharidust eraldi, kutseharidust rääkimata. Ja me nägime seda, et tegelikult see üleminek üldharidusest kõrgharidusse peaks olema iseenesest loogilisem ja sujuvam. Et täna on see, et me kuidagi meil juhtub niimoodi, et kui inimene satub kõrgharidusse, siis ta on justkui väga ära eksinud. Kuigi kõrghariduses on väga huvitavaid asju, mida saaks üldharidust kasutada, nagu näiteks võtasüsteem, nagu näiteks ka see, et juba gümnaasiumi astmes me hakkame ülikooli tegema nii palju koostööd, et selleks momendiks, kui ta oma üldharidust on lõpetamas, ta suudab päriselt ka tajuda, mis võiksid olla tema järgmised valikud elus. Nii, aitäh! Ja. Nii, ja nüüd järgmine ongi see laud, mis tegeles õpi sisuga ja need olid 3, nii et laud 1. No, selle laua teema oli tuleviku võtmepädevused kujunevad tänaste üldpädevuste kaudu. Ma ei ole ise seda teemat välja mõelnud. Selle teema pakkus mulle Pille Liblik Haridus- ja Teadusministeeriumist, kes veab kogu seda õppekava lugu. Ja meil oli päris niisugune pikk ja sisukas diskussioon, et mis me selle teemaks siis paneme. Niisugune ta nüüd on. Ja millest me siis rääkisime, ega nagu laudkonnas ikka, jutt on ju natuke sümboolne ja selle struktuuri väljatoomine mitte väga lihtne ei ole, aga ma siiski üritasin. Alustame sellest, et üldhinnang oli, et see seis võtmepädevustega ei ole üldse halb. Aga arenguruumi on sellele vaatamata hästi palju. Ehk siis need pädevused on tõepoolest ju pikka aega õppekavas olnud ja ega siis see töö nendega ju mööda külgi maha ei jookse. Mingi kogemus selle tulemusena siis arvestub. On üks tendents, mis õpipädevuste õpetamisega üsna tüüpiline on see, et neid võtmepädevusi, nii nagu nad on, me lähtusime õppekavast, nii nagu riiklikus õppekavas on, neid, kus vähegi võimalik, neid seostatakse mingi ainega. Matemaatilist, tehnilist pädevust matemaatikaga, digipädevust IT-ga ja nii edasi, neid näiteid võib tuua rohkem. Aga on mõned pädevused, mis siiski tõusevad, mida ei ole võimalik ainult ainega kokku viia, no näiteks õpipädevus on igal juhul iga aine asi ja võib-olla veel rohkem kui iga aine asi. Teine niisugune on kultuuri- ja väärtuspädevus, kus täpselt samuti otse ainet nagu vastu panna ei ole. Võib panna sinna kunstiõpetust, muusikat ja nii edasi, aga see pole siiski päris see. Ja meie lauas on siis ka üks kogemus, kus koolis ei ole huvijuhti, küll aga on võtmepädevuste koordinaator.
kelle asi on siis jälgida, et tõepoolest kõik pädevused enam-vähem siis arvestatud oleksid. Proovime, ma ei tea, mis siin juhtus. Teine küsimus, kuidas hinnata nende arengut ja saavutatust? Selge on see, et võtmepädevusi ei hinda numbriliselt nagu ainealaseid lugusid. Väga kesksel kohal võtmepädevuste seisundi hindamisega on arenguvestlused. Väljendasime oma grupis ka seisukohta, et ausalt öeldes, et ega me nende üldpädevuste arengust koolis väga palju teada ei saagi. Et missugusena nad meil koolist välja lähevad, need lapsed nende pädevustega, see selgub mõne aja pärast. Mis ei tähenda aga seda, et me selle hinnangu andmisega üldse tegema ei peaks. Nagu öeldud, arenguvestlus on kindlalt üks niisuguseid kohti ja teine on kujundav hindamine. Kas sinna alla just saab kõiki võtmepädevusi panna, aga päris paljude arengu kohta on tagasisidet võimalik kujundava hindamise kaudu anda. Kolmas moment, kui me kaldume üldpädevusi seostama konkreetsete ainetega, siis tuleks täna ikkagi küsida, et ei juhtuks nii, et me ikkagi õpetamegi seda konkreetset ainet ja see võtmepädevus on nagu kahe vahel, kas on või ei ole. Kui me sellele ekstra tähelepanu ei pööra, siis tõenäoliselt ikkagi õpetame ainet ja mitte võtmepädevust. Et missugused on need võtted, millega me saame ainealasele õpetusele lisada tingimusi võtmepädevuste kujunemiseks. Niisugune väike loetelu tekkis meil klassiruumist välja sellest neljakandilisest ruumist, mis tänase kokkusaamise kontaktis kõlab ju äärmiselt kaasaegselt. Siin õpilasel muutub roll, ta ei ole kaugeltki ainult õpilane, ta esindab kooli, ta esindab klassi, mida kõik veel võiks siia juurde panna. Ta toimetab uutes tingimustes, ta peab nendes uutes tingimustes orienteeruma ja aru saama, mis siis teha tuleb. Kindel koht on siin loovtöödel. Räägiti päris pikalt ka metoodikatest, et tegelikult on õpetajale vaja niisugust võtmepädevuste lehte, et mis siis ühe või teise võtmepädevuse saavutamiseks mõistlik teha on. Mina muidugi juhiksin tähelepanu, et eesti keeles on tegelikult piisavalt Eesti teadlaste poolt kirjutatud materjale võtmepädevuste kohta. Me kas ei tea seda, kas unustame ära, kas meile tundub, et neid on rohkem vaja kritiseerida kui kasutada. Tegelikult on need väga head materjalid ja inimesed on ette valmistatud ja hea ettevalmistuse iseendile tekitanud, et õpetajale abiks olla. Väga huvitav ettepanek tuli meil jaoskonnast arendada võtmepädevusi nii-öelda kombineeritud. Igal õpilasel ilmselt on mingi pädevus, mis on tugevam ja mingi pädevus, mis ei ole nii tugev, et otsida võimalusi neid nii-öelda paaris rakendada. Et tugev veab, siis ka seda nõrgemat järel. Nagunii ju mingit niisugust loogiliselt tõestatud seost nende pädevuste vahel ei ole. Et üks tuleneb teisest, nad on kõik seotud, mina ütleksin nii, et hakka ühest otsast pihta ja võib jõuda küll kõigini, kui neile tähelepanu pöörata. Sellega seoses kerkis ka üles küsimus, et kas need, see on küll rohkem niiviisi, ma nüüd ekspluateerin raudselt rohkem nagu minu küsimus, et kas need võtmepädevused on kõik võrdväärselt tähtsad. Et kui ma olen koolis õpetaja ja ma üldharidusõppekavas on 8 pädevust, kas ma siis kõiki 8 pean võrdväärselt võimsalt vedama? Mina tõstaks käed üles ja ütleks, et see ei ole võimalik ja võib-olla ei ole ka väga vajalik. Et ma küsiksin siin, et missugused on need pädevused, mis päris kindlasti peavad olemas olema. Eriti
eriti pidades silmas, et me peaksime nagu üldpädevustele siin silla või nende tulevikupädevuste arenguks sinna looma. Siis minu jaoks esikohal on enesekohased pädevused, mis aitavad siis inimesel olla ennast reguleeriv õppija, ennast reguleeriv inimene, aitavad tal olla oma elu peremees ja ta vähemal määral on nii-öelda tuulte tõmmata ja tõugata, on pigem ise otsustaja ja nii edasi. Teisena siia kõrvale ma kindlasti paneksin õpipädevuse. Kolmanda juures läksime natuke vaidlema, mina pakkusin välja suhtlemisoskust, aga tulid teised ka siia kõrvale. Kuidas iganes ei ole, et mina ütleksin nii, et ega siin igal meistril on õigus omal ka üht koma teist otsustada. Nii, ja veel üks küsimus, et mis siis õpetajale vaja läheb, lisakoolitusi, et kõik need tulevikupädevused ja muud värgid ette võtta, siis muidugi tuli lauda kohe see coachingu teema, sest et enesekohaste oskuste arengu jaoks on vaja, et õppijal tekiks isiklik suhe oma õppematerjaliga. Enamasti on soovitav, et see väljenduks huvi kaudu, huvist on siin täna ka mitu korda juttu olnud, huvi on värav sellest teadmiste maailmast, oskuste maailmast, mis mul praegu on, uute oskuste juurde. Huvi on see, mis mind viib ja võimaldab mul keskenduda nendele uutele asjadele ja pingutus ei ole kurnav. Pingutus võib väga tõsine olla, ajakulu võib väga tõsine olla, aga see ei ole kurnav, see ei tundu tõsise tööna. Siis tulid muidugi juurde koostööoskused ja näitajakoolitus õpetajale. Aitäh! Kuna seda sama teemat on 2 lauda veel arutanud, siis ma paluksin nüüd 1-2 lauda, aga kui te kuulsite midagi, mis teie ka leidsite, siis ainult kinnitage seda ja tooge rohkem välja seda, mis teil on lisada, eks ole? Palun 1-2. Tere jälle. Nii, jah, me olime teie nõudam siis tegeles enam-vähem samade küsimustega, millest siin Ene-Mari juba rääkis. Ja võib-olla punkt 1 oli see, et me rääkisime tegelikult sellest, et on selliseid üldpädevusi, millest me praegu räägime ja mis kahtlemata on sama aktuaalsed ka tulevikus, kuigi need probleemid, mis seal taga on, võivad muutuda. Ja näiteks sotsiaalsed pädevused. Et siin hakkab tulevikus tõenäoliselt see raskuspunkt olema selles ikka, et kuidas tasakaalustada seda inimlikku suhtlemise oskust siis suhtlemisega digimaailmas. Teiseks rääkisime ka loovpädevustest ja ütleme siis laiemas mõttes loovusest, et tõepoolest mitte siis püüda ainult kohaldada muutuvate tingimustega, vaid ka nendele loovalt läheneda ja püüda siis mõjutada neid. Siis me rääkisime veel, millest Ene-Marigi rääkisin, enesekohastest pädevustest, rõhutades tegelikult just vastutust, selles õppija vastutust erinevatel kooliastmetel ja erinevates õppimisolukordades. Ja siis me rääkisime ka sellest, tuli tegelikult välja, et mis siis, jah, võib-olla esiteks see, et ikkagi see õppimine kooli kontekstis, on ta siis põhikool või on ta siis kõrgkool, on ikkagi väga struktureeritud ja need struktuurid, ained, tasemed ja standardid, eksamid, tasemetööd, riiklikud eksamid või riiklikud õppekavad ja nii edasi, võivad olla siis asjad, mis tegelikult takistavad seda üleminekut siis aine või erinevapõhiselt õppimiselt huvikesksele õppimisele ja mõningad need takistused, nendest siis me ka rääkisime, kuidas siis tegelikult need võivad takistada. Aga siin ei olnud ka liigselt üksmeelt. Osa inimesi arvas, et tegelikult need standardid, mis on meil hariduses seatud,
ei ole liiga palju probleemiks, teised jälle leidsid, et nad on probleemiks ja tundub, et ka see on natuke ainepõhine ja võib-olla viimaseks veel nii palju, et tõepoolest oleks vaja uuringuid, mis ikkagi avavad nende üldpädevuste sisu ja eriti siis selle, kuidas need üldpädevused ja nende sisu või õigemini küll siis vajadus nende järele võib muutuda siis seoses selle tuleviku keskkonnaga, milles kindlasti ka tehnoloogia mängib oma päris suurt rolli. Ja ka see jutt oli ka sellest, et tegelikult kui on strateegia ja tähendab, tulevad need uued suunad, et siis ka kõikidel tasemetel oleks võimalik planeerida selleks siis aega ja vahendeid kavandada. Vist ongi kõik. Nii, aitäh. Ja veel kolmas laud kah, kes arutas pädevustele. Aga nüüd nii palju on öeldud, et äkki te saate kriitiliselt reflekteerida ka selle üle, mis eelmised ütlesid ja üldistada seda, mis siis välja tuleb. Nii, ja kolmas laudkond alustas kõigepealt sellest, et üldpädevuste nagu kõige teiste pädevuste puhul on alati mitu tasandit, et me räägime teadmise tasandist, kasutamise oskuse tasandist ja ka väärtustamise tasandist. Ja eraldi teemaks tuleb juurde siis nende üldpädevuste korral nende lõimimine. Ja seda probleemi me siis kõige rohkem üritasimegi avada. Ja toodi välja kõigepealt see, et me peaksime alustama välja valima ühe pädevuse, millest see kõik algab ja see on korduvalt välja toodud, sest see on see mina pädevus, millest see kõik pihta hakkab. Ja sellele mina pädevusele on vaja lisada siis 3 põhioskust, oskust lugeda, kirjutada ja loogiliselt mõelda. Et kui need 3 on olemas, siis on loodud eelduseks järgmiste pädevuste jaoks, kaasa arvatud õpioskuse pädevus ja sealt edasi minna. Nii, ja me üritasime siis vastata nendele küsimustele vaadata just ainult läbi küsimuse kuidas. Üks küsimuse tõi siin Markus väga teravalt välja, aga järgmine küsimus, kui me teame juba miks, siis tulekski mõelda, et kuidas neid asju teha. Et kuidas need praegused asjad, head näited, mis meil olemas on, näiteks Vardov-koolide näide, kus ongi need juba praktiliselt kogu õppekava lõimitud tänu sellele, et klassiõpetaja on 1.–8. klassini järjest õpetab nii üldpädevusi kui aineid ja ta läbi oma tegevuse seda lõimib. Õpetajate ühenduste koolitustel on välja tulnud ka seda, et kui õpetaja on juhuslikult mitme aineõpetaja, siis läbi tema juba toimib see praktiline pädevuste lõimine. Ja siit tuligi järgmine küsimus see, et mida teha, et need pädevused koolitasandid jõuaksid siis lasteni, ongi see, et kui me teeme siis koolis uut õppekava või sügiseid töökavasid, siis need õpetajad tuleb kokku panna, et nad koos teeksid, mitte igaüks oma kabinetis ei teeks oma ainekava suuremaatriks tabeli järgi, vaid lähtuks õpilase minast, tema õpioskuste vajadustest ja siis koos mõtleksid läbi, et kuidas me see kõik asja, selle Lego pildi, suure pildi kokku paneme või pusletükid, et see õpipädevused kohale jõuavad. Ja ettepanekud oli siis lõpuks kokkuvõtteks sellised, et õppekava tuleb teha ümber inimese arenguteooria järgi ja pädevused ja peavad toetama seda arenguteooriat. Ja õpiväljundid tuleb siis ka korralikult välja sõnastada ja enne muidugi vahepeal tuleb lahendada probleemid, et me oleks terminites ühtemoodi saaks aru ja lahendada seda, et kool koos lastevanemate ja ümbritsevate partneritega töötaks koos. Nii, aitäh. Aitäh. Ja nüüd meil on üks laud, kes tegeles nende, mitte kooli, vaid tegelikult kooli toimuvate arengutega ja pädevuste kujunemisega. Kuidas teie näete seda, kui koolist tullakse välja hoopiski näiteks muuseumisse? Kõigepealt suured tänud kõigi muuseumide poolt, et me saime
võimaluse sellel töötoal või siin foorumil osaleda ja tööd ka teha ja arutada. Meil oli välja mõeldud 4 sellist üldist küsimust. Kõigepealt esimene küsimus oli, et mil määral ja kuidas üldse panustavad muuseumid õppekavas ette nähtud üldpädevuste arengusse ja enamus nõustus, et tegelikult 100% keegi ütles, et lausa õppekava peas ja pädevused olid peas, nii et rohkem siis sellist küsimust ei arutanud. Sisukamad olid meil siis järgmised küsimused ja teine oligi tegelikult, et millised võimalused on üldse muuseumidel panustada õppekavaga ette nähtud üldpädevuste arengusse. Algul mõtlesime, et äkki me võtame sealt mõned võtmepädevused, näiteks kuni 3, aga siis arutelu käigus tegelikult selgus, et muuseum on oma haridusprogrammidega tegelikult ikka ju paigaks või kohaks, kus tegelikult kõik need pädevused on omavahel väga lõimitud ja tegelikult üks väga sobiv õpikeskkond. Ja just me rõhutasime, et sageli just muuseum sobib heasti iga pädevus sõltumisega, aga et õpipädevus on just see, mida muuseum saab oma keskkonnas toetada, et kui tekib muuseumis näiteks oskus õppida, siis tegelikult tekib see oskus ka õppida mujal. Ehk siis see ongi see avatud õpiruum, kus õpitakse. Ja veel meie töörühmal oli üks selline ettepanek, et võib-olla isegi meie jaoks need üldpädevused kõik pole nii olulised, kuigi me neid oma programmides ka ära nimetame, kui me oma programme loome, aga üldiselt meil on olulised üldpädevused ja me võiksime selline ettepoole tuua ainepädevustest. Nii, ja meil oli siis üks küsimus, et kas on vaja täiendkoolitust, et siis muuseumid teeksid tulemuslikumat koostööd koolidega. Ja kindlasti on täiendkoolitus meil hästi oluline. Ja pigem me arvame, et võiksid olla sellised ühised võimalused, kus siis on võimalus õppida nii õpetajatel, noorsootöötajatel kui ka muuseumi pedagoogidel koos. Ja veel, et avatud õpikeskkonna praktika peaks olema siis õpetajate muuseumide üks osa. See on kindlasti ka hästi oluline. Ja nii saaksime siis tulevaste õpetada enam sidet ja võib-olla ka siis mõnele, kes tulevad ka muuseumisse tööle. Nii nagu tegelikult praegused näited on ka tõestanud, et kui kas õpetajakoolituses või vastavatel kursustel on muuseumi haridusega kokku puututud, et siis tegelikult ka on valitud töökohaks ka muuseum. Ja viimane küsimus tekitas rohkem põhjalikku diskussiooni, kuidas siis peaksid jaotuma kohustused kooli ja muuseumi vahel. Üks selline teemade ring oli, et kindlasti eile järeltegevused muuseumis kogetu kohta, eelkõige siis nagu kooliõpetaja võiks seda teha. Ja samuti, et muuseumid võiksid jõuda siis sellele, et õpetaja saab ise tasuta läbi viia tundi muuseumis. Üks teema. Jah, praegu midagi teemade puhul. Aga siis kindlasti ka praegu muuseumid pakuvad võimalusi siis teha õpilastel koolis muuseumides uurimistöid. Muuseum oleks kindlasti ka
paigaks, kus huviline saab sooritada oma individuaalõpet, näiteks ajaloohuviline külastades muuseumide mäluasutust. Ja üks selline laiem teemade ring, mida võib-olla ei jõudnudki kõik kirja panna või lõpuni arutada, et kuidas siis informatsioon või muuseumide see potentsiaal aitaks konkreetselt siis õppijaid ja on häid näiteid, kus on koostöös loodud õppematerjale, neid on pandud erinevatele kodulehtedele, võib-olla aineõpetajate sektsioonides jagatud, aga et oluline on, et see oleks mingisugune ühine platvorm ja võib-olla ka siis see platvorm, kus õppijad saaksid ise ka sinna juurde ja mitte ainult siis õppijad, kooliõppijad, aga võib-olla ka siis hiljem täiskasvanuna saaks seda kasutada või nagu pered. Ja räägiti digiõppevara loomisest ja kus oleks siis ka võib-olla muuseumide 3D materjalid. Ehk siis kokkuvõttes digitaalne ligipääs olema kellel iganes, et toimub siis elukestev õpe ja siis elukestev huvi. Ehk siis muuseumid on avatud koostööks. Aitäh! Aitäh, te jõudsite lõpus tegelikult nende kõige huvitavate uute probleemide juurde, seepärast et kui enne siin Enemalle jutust ka kippus ikkagi olema see, et pädevused hakkavad klammerduma teatud ainetesse ja IT või digipädevus ongi arvutiõpe, siis äkki me tulime siin muuseumidega välja sellega, mis on tegelikult ilmselt tuleviku vaates see suur lai tee, et seesama digioskused on tegelikult ka juurdepääs kultuurile, juurdepääs paljudele teistele pädevustele, et see ei saa kahtlemata olla mitte matemaatika ja arvuti, vaid ta on järjest vähem matemaatika ja arvuti, järjest rohkem on see hoopis midagi muud. Nii et aitäh selle eest ja tõesti see on asi, mida peaksime arutama. Et võib-olla need ühised platvormid tulevad, et on näiteks olemas MUIS ja praegu on Kultuuriministeeriumil võimalus MUISi arendada, et võib-olla sinna juurde näiteks tekib see võimalus, et on seal e-õppematerjalid individuaalseks tööks. Siin me tulime teemade, mida me ilmselt arutame ka viimases paneelis, sest et seda me arutasime ka Viljandis, kuidas panna Haridusministeerium ja Kultuuriministeerium kahekesti seda. Ja nüüd me oleme jõudnud siis koolijuhtide problemaatika juurde, seepärast, et on selge, et mida rohkem neid igasuguseid mõtteid tuleb, seda rohkem valutab koolijuhi pea. Nii, 2 lauda meil on, kumb on esimene? Kas Toomas on esimene või kes teie lauast tuleb? Hästi, Katrin on esimene. Annan siis edasi meie väga ägeda grupitöö tulemusi ja meil oli tõesti väga mitmekülgne ja põnev koostöö. Nii, ja esimene idee oli siis see, et meie vastasime küsimusele, milline on meie ootus sellele loodavale strateegiale. Ja esimesena me siis ütleme, et ellu jääb ainult dünaamiline strateegia. Peab olema piisavalt avatust ja ruumi. Teine oluline punkt on see, et strateegia jääb ellu, kui seda ikkagi luuakse koosloomes. Ja hästi oluline on see, et ka kohalik omavalitsus ja lapsevanemad kindlasti peavad toetama ja aru saama, mida koolijuhid teevad. Koolijuht vajab olulisemalt suuremat toetust. See luuakse koos siis valdkonna uurijate, tööandjate, ettevõtjate ja kõikide haridussidusrühmadega. Uus õpiruum ei lõpe enam linnapiiriga, et kool ongi terve linn ja terve kogukond kuulub kooli ja seda luuakse koos. Ja head näited tuleb kindlasti Tartu-Pärnu näitel panna kasuks tööle. 3. punkt, et poliitiline sekkumine pole lubatud. See on väga oluline, et oleks koolijuhil usaldust ja toetust. Järgmine punkt, et väga oluline, et õpetaja oleks võimestatud. Kõik viimased uuringud, just need 2 viimast uuringut, mida
milles olen ka osalenud, nad näitavad ainult ühte, et selle õppija keskse diskursuse mõju on see, et süüdi jääb kõikides hädades õpetaja ja seda hakkavad meediatekstid nagu nii näitama, et seda nõuda vaadata, et selle vastu tuleb hakata kiiresti. Ja kui me tahame, et õppijal on individuaalne õpirada, siis täpselt samasugune rada peab olema õpetajal. See individuaalne avatud piirideta, õmblusteta, et ta saab seal palju manööverdada. Ja koolijuht küsib, kas sul on hea seal rajal käia ja kuidas ma saan su rada toetada. Siis järgmine punkt, koolijuhil täiesti uus roll. Koolijuht on koolikultuuri muutuste toetaja. Ja hästi põnev on ka üldistus on ka see, et meie kõikide roll peaks olema siis muutumises, et me kõik peaksime kontrollijatest saama võimestajateks. Tegelikult see ongi kogu lahendus, et rollide muutus, et me hakkame võimestama inimesi ja üksteist ja mitte neid kontrollima. Ja koolijuht vajab, et teda usaldatakse. Ja mis mõttes, et kui haridus on Eesti suurim edulugu, päris kindlasti, see on sajandi edulugu juba ette teada, siis ei pea ennast nii palju õigustama, vaid võtta see haridus nagu enda kätte tagasi ja luua sellele see hea ja uus sisu ja loota usaldusele. Nii et kõikide osalejate autonoomia suurendamine, et ei saa eraldi seal õppija autonoomiat suurendada, kui õpetaja autonoomia ei ole suur, koolijuhi autonoomia ei ole suur. Ja seal on see üks koht, kuhu me jõudsime ja olime väga ühel meelel. Ja viimane mõte oli see, et kogu see haridusstrateegia hakkab elama ainult siis, kui ta kõik võimalikes haridusvõrgustikes seda luuakse nii, nagu vähemalt meie täna oma lauas tegime. Et ainult siis ta saab sündida, et ta peab olema võrgustikupõhine kõikide osapoolte koosloomes. Igal juhul teile siis edu selle protsessi läbiviimisel. Nii meeldi räägime. Arvestades, mida juba kõik öeldud on, siis viimane räägib sellest, mida veel öeldud ei ole. Märksõnad, mida me arutasime. Annele mikrofon avada. Et siin on nupule kogu vajutama. Kuulete jah, hõiskan kõvasti. Et kooliorganisatsioon peaks olema õhuke. Siis on inimesed seal motiveeritud osalema, koosolekutel arutama, ette valmistama koosolekuteks. See on väga oluline oma mõtteid jagama ja nad näevad ennast ka juhtidena. See on üks niisugune asi, et ei saa kooli ülevalt alla juhtida, et õpetajad on nii tähtsad, koolitöötajad ja kooliinimesed, et nende hääl peab kõlama selgelt. Siis veel see mõte, et kui me räägime õppimisest, siis me mõtleme sageli õpilasi, terve kool peab õppima. Ja üks suur murekoht on see, et õpetajad ei saa sageli ennast täiend koolitada, sest inglise keele oskused on viletsad ja teadusajakirjade lugemine on raske. Et see on nagu üks selline probleem. Siis rääkisime ka sellest, et õpetajad on vaja atesteerida. Ei ole nii, et oled kord valmis ja nii ongi, las õpilased õpivad. Väga hea on korrata Teaduste Akadeemia presidendi mõtet konverentsilt ja mäletada kongressilt, et õpikud, millest me õpime, on kuni 10 aastat vanad ja millal nad trükiti. Et me roteerime tegelikult neid teadmisi, mida praegu ei peaks enam roteerima. Ja meil ei ole paremat võtta, et me kammerdume vana materjali juurde. Siis veel, et tuleb tagasi tuua atesteerimine õpetajatele ja kindlasti koolijuhtide supervisioon. Kus on nende õlg, kuhu oma pea toetada. Et liiga palju on ühel ja kuidagi juhtimissüsteem ka ei toeta seda, et oleks nagu jagatud vastutus. Et see on probleem, et koolijuhtidel ei ole mingisugust sellist head suurt tuge. Siis veel üks õpetaja ei pea õpetama kõik asju ära ja ei ole maailma tark, et tuleb tund ümber vaadata, luua õppekavasse, õppeainetesse õhku, et saaks rohkem seminare, et õpilased saaksid kõnelda, kaasa mõelda, et see oleks selline interaktiivne. Ja paljud õpilased on võimelised õpetama
selle tunni teemat, et kasutada seda kui head ressurssi, lapsevanemad kui ressurss. Lapsevanemad on suurepärane ressurss, sest nad on tohutult huvitatud, et nende lastel hästi läheks. Ja seda tuleks rõõmsalt kasutada, et meie kool teeb seda ja nii huvitavaid kursusi, kui nemad oma elukogemusega oskavad anda, need on kõige populaarsemad kõigi valikkursuste osas. Siis veel tuleb väga silmas pidada, ma käin palju tundides ja vaatan ühe esimese asjana seda, et kuidas töötab õpetaja-õpilase suhe. Kas õpilased tahavad seda õpetajat ja kas õpetaja tahab õpilasi? Siit algavad asjad. Et kui me räägime ainult sellest, et meil ei ole keda asemele võtta ja siis me peame mingeid imetrikke tegema. Aga see on kuidagi moraali küsimus, et kui inimesed ikkagi koos eluks ei sobi, siis ei saa neid ka tunni raames kinni hoida. Õpetajate haridusest juba rääkisin, õppiv organisatsioon, veel kord kordan üle, on siis, kui terve organisatsioon õpib ja sellist lühikesed sutskursused ei anna kellelegi mingisugust sügavat teadmist. Tuleb luua selline süsteem, et on võimalik asendusõpetajad peale saada, et õpetaja võiks minna ülikooli, kas teist eriala omandama või upgrade'ima ennast mingil muul moel. Ja siis veel oli juttu meil ainekavadest ja ainekavadest just selles mõttes, et kus me kinni oleme. Räägime õppekavast, aga ainekava takistab. Et oli selline mõte, et ainekavade kirjutajad armastavad oma ainet rohkem kui õpilasi. Aitäh teile! Nii, aitäh! Nii me oleme saanud ülevaate räägitust ja kindlasti veel paljud asjad, mida lauas räägiti, on rääkimata. Ma loodan, et kõik lauad teevad oma juttudest ka sellised kokkuvõtted, mida saab pärast panna meie tänase töö tulemusena kõigile kättesaadaval viisil üles, nii et miski ei peaks kaduma minema. Ja nüüd me jõuame meie kokkuvõtma paneeli.